shete. Temanan informativo tokante di bo salú. Bo salú den bo man. Bo salú den bo man, bo man. Bo salú den bo man. Bo salú den bo man, bo man. Siña di bo salú, físiko, mental, tambe spiritual. Bebe bo awa, hasi ehersisio i hopi mas. Siña dje ocho dòkternan di salú. Bo salú den bo man, bo salú den bo man, bo man. Djarason anochi, mitar di ocho pa mitar di nuebe. Sintonisa nos na Radio Delta 92.7. Bo salú den bo man, bo salú den bo man, bo man. Bo salú den bo man. Pone bo salú den Dios su man. Nos usa un kioso. Nan tin un dificultad. Aha. Christine, kon ta yo? Kon kos ta bisa? Bon, Clivia, kon ta ku bo yu? Ata nos ke tremendo. Masha ten, bo hasi falta. Mi sa ku mi hasi falta, mi tambe sinti ku bo stan falta. Bo sa Christine, ora mi ta riba kaminda ta bini, mi ta di mucha ta hunga den lurai, el a manda mi te den mi infansia. Ai, ai, ai. Awor ki bo ta bai ègt drenta den e tópiko djawe nochi, so nos a kuminsá, bo ta bo ta kòrda, nos a e parti uno, e matris, ah, di matris el a sali bai e hoben, di e baby, kana yega hoben, anto asina nos a sigui kana bira grandi, vijftig plus, zestig plus, sigui bai bira grandi, ah. Te yega graf. Manera bo di, e liña di bida. E liña di bida. Si, si. Radio oyentenan, bon nochi. Facebook friendsnan, un felis anochi. Contento di ta permiti nos den boso hogar. Danki pa scucha nos den e tremendo programa. Otro programa interesante, Bo Salud den Bon Man. Sigur, sigur. No tin nada mas importante ku bo salú anto e mester ta den man di Dios. Amen. Esei nos ta ban habri ku orashon pa nos por yama Señor su presensia. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nomber Yehova Dios sea santifiká awor i pa semper. Tata Santu, nos ta gradisiu inmensamente pa tur lokual ku ta hasi pa nos. Nos ta gradisiu p'e radio, nos ta gradisiu tambe Tata Santu pa nos bishitante di awe, Tata Santu ku ta Greg, Tata Santu ku ta bin trese, Tata Santu na e pueblo, Tata Santu kosnan ku nos mester sa pa nos salú. Bendishoná nos kada un, bendishoná Christine, bendishoná mi tambe, bendishoná Dirk ku ta tras di e. Control aki Tata Santo ta nos oracion den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen amen Greg bo nochi. Bo nochi Christine, bo nochi Clivia tambe, bo nochi na nos radio oyentenan tambe. Aha, great ku bo tin un anochi mas huntu ku nos pa hasi nos atrobe aun mas sabí. Sí, den programa nos ta bai di tres parti, pendenan ku no ta tin idea ka salte na, nos ta bai trata nan tur, pero nos a kuminsá trata e idea ta di e parti di matris pa graf aki, ku nos ta trata for e parti kaminda e hende ta konsibí, pasa tur e prosesonan, kaminda nos tin e hóbennan tambe nos ta trata kon nan kresementu ta bai ku nan Alimentacion, ke parti tambe di limpiament di tripa tanto pa mucha como hende grandi tambe. Nos a trata e parti ei kaba pa bo yega na tiner, lokual ku ta un parti hopi fuerte ku nos tinernan ta pasando awendia pa falta di informashon, tin bia tambe pa mayornan tambe ku no ta karga e e informashonnan nesesario. Anto nos ta haña tambe ora ku bo ta sigui tambe pa e parti di bira grandi ku nos ta bai trata un parti di djewe tambe te ke fase ku nos ta yega ku nos ta bai sera ke parti ku nos ta yega graf. Ha, bunita liña, eh? Hopi interesante. Nos ta kla pa dal Sí, bai. e parti di di ku nos a bisa di di birando grandi ta hopi importante, pasobra nan ya kaba ta, nos a bai trata un parti importante tambe, promé nos yega e parti di grandinan, pero e parti di yegando na grandi aki ta hopi bia ora ku nos pasa e parti di tiner, hopi bia hopi hende no ta keda den e mesun movishon ku nan kurpa, Tin ora pa keasernan òf pa kustumbernan ku nos a laga tras ora ku nos no ta bai trabou mas. Mayoria hende ta bai, por ehèmpel, nan no ta move mesun tantu mas. Anto di nos ta bai haña ku bo múskulonan, pasobra ku kada tantu. Diferente motibu di kolesterol, suku, preshon, ku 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 alergia, reumatisma, ku tur eseinan ta biña seka ku no ta nesesario, pasobra mi ta bisa nos kurpa ta milagroso, anto si nos trat'é manera mester ta, e ta haña su awa, su alimentashon korekto, su movishon, su tera, ku nos bisa ground, anto bo por pone bo pia na tera, Kumindanan, alimentonan ku ta sano, nos ta bai mira ku e kurpa ta bai drenta. den un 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 fase ke ta bai hopi mas laga nos yam'é natural. Anto e ora nos ta bai drenta e fase ku ya kaba ta yega un kaminda ke kurpa no ta bai presta mas. Pasobra kiko ta nan kiko nos por identifiká komo morto? Pasobra ora nos ta hóben e sèlnan ta, laga nos splika esaki promé no, un hende no ta bai muri fe ora ke nase su proseso di bida ku su proseso di morto kuminsá alabes pasobra ta un proseso e ta. Anto nos ta haña e proseso ta ku sèlnan ta rekonstruí e kurpa tur dia, pero tambe nan ta muri. Anto esei ta hopi importante pa e alimentashon, pasobra debí ku nos ta haña ku e loke ku nos ta kome ei ta bai konstruí e sèlnan. Ke men si nos ta kome, manera te kòrda grandinan ta bisa ántes no yama kuminda porkeria, pero awendia si. E no di asin tin tin porkeria ku no ta koe kome ku ta veneno pa e kurpa, pasobra antes bèrdat hopi kos tabata orgániko, nan no tabata ta tin tantu hormona ke eseinan den dje ku kosnan kímiko, anto grandinan ta ta rabia komo mucha bisa nos no yama kuminda porkeria. Un tata tin hopi kos bèrdat pero awendia tin asina tantu kosnan ku ta ultra prosesá kos ku mas tantu nos por bisa ku ta mai hende tra. No ta kosnan di Kreador, anto eri nos ta haña ku si bo ta duna bo kurpa kosnan ku no ta nutritivo, ku ta demineralisá, hopi bia nos ta haña ku bo ta aselerá bo proseso di biehes. Pasobra na hóben e kurpa ta drecha e sèlnan mas lihé ku ora e, nan ta bisa na ingles nos ta bisa e ratio ku e sèlnan ta Ban bisa reponé nan mes, pero segun edat ta bai ku kambio hormonal, un bek nos ta bai riba esei tambe pa nos bai papia un tiki di menopausia ku tambe ta un fase promé ku yega na e parti di biehes aki. Anto nos ta haña e ora ei ku e segun ku kambio hormonal ta bin, E sèlnan no por reponé nan mes asina. Ta p'esei nos ta mira e kueru ta bai atras, kabei ta kuminsá bira shinishi, ke men di e proseso di biehes nos ta mira kon e ta reflehá den e parti pafó dje kurpa, pasobra asina ei e proseso ta bai paden tambe, no? Ke men di tin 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 ban bisa diferente manera ku nos por yega na e proseso ei. Tin hende ta yega e malu, ku hopi doló, ku malesa, ku tin ku busa sierto remedinan pa pasa doló, pa warda e momentu yega ku e kurpa no ta funshoná mes mas. Pasobra hopi bia mi ta mira tambe kon hendenan ta konfundí loke ku nan ta bisa morto natural. Hopi bia den korant mes nos ta mira tin ora ku ora un hende a haña atake kurason òf sierto ku nan a pasa nan ta bisa e morto natural. No, morto natural ta ora ku e hende biba salú, el a biba bon, el a kuida su mes, anto el a yega te na e último nivel di bida kaminda ku e kurpa ta tuma mes, e no ta tuma mas pasobra e kambio ku nos a menshoná awor di e sèlnan no a bira asina abou, anto e kurpa, e laga nos bisa esei ki e alma no por no por no por keda den e kurpa mas. Kema e kurpa no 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 tin e resistensia pa karga e parti spiritual mas, anto esei ta bira un otro un fase. Pero ta p'esei hopi bianan ta pasa ku doló, por tabata haña kanser, bo tin ku biba riba remedi di evitá doló, pasobra hopi bia tin sierto prosesonan di kanser ku bo ta haña hopi dolónan tin ku na bo morfina ku tur eseinan no. Ke men di ora nos sigui nan ta pasobra e kurpa aki, manera nos a bisa den tur e dos otro programanan, Di matris pa graf, ku ta un milager riba pia nos ta kemende si nos kuida e kurpa nos ta pasa riba e fase sin tin ku pasa den e fasenan di doló ku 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 doló di skarnir ku doló di muskulo ku tur eseinan kon nan ku normal ta pasa ta ku por ta tin tin bo kueru ta bai atras bo kabei tiene nan tambe pa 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 Sierto fasenan ku nan no usa sierto mineralnan ku kalsio bo paña bo ku bo ta haña pèrdida di djente. Tur esei nos por bisa ta fasenan ku depende kon bo kuida bo ta pasa den pero e parti di doló si ta un parti èkstra. Mi kere bo Greta papia over di e parti di doló. Si tin un kos ku hopi ta hende ta papia di doló di dje, nan ta papia di doló por ehèmpel di batati pia, di di na pia, anyway, ke hopi rondó di pia tin doló. Sí. Manera esaki ta un bon observashon, pasobra netamente mi a bisa e parti di move. Ora nos wak den Beibel mes tin ora kuantu hende tabata kana. Nos pianan ta diseñá pa kana. Ke men di nos ta bai kana tantu asina manera nan ta skibi antes den Beibel, pero si bo nos wak bo nos ansestronan den antaño ta tin ku kana pa bai kue awa, awa ku nos ta abri kranchi awa ta binti seka nos. Anto bo ta haña bo ta tin ku pa bo kuida bo bestianan ku ta esei bo ta haña lechi fei dje, bo ta haña bo alimento fei dje, bo tin ku bai kap mata pa nan òf bai mondi ku nan pa bo kana bin bèk ku nan kas. Tin hasta ora bo tin ku kore nan tras, bo tin ku subi seru, bo tin ku, ki mas nos ta tin ku hasi e tempu ei? Ta ta tin bakinan di awa tambe, hendenan ta ta kria buriku. En todo kaso, ántes tabata tin asina tantu movishon, asta ora yega e periodo ku hendenan tabata hasi merkadeo, no? Por ehèmpel, bo ta bai hasi bo merkadeo bo e viadukt, pero despues bo tin un kana bai tera kòrá. Na modo di bisa, no? Pasobra einan nos tabata di komo splika tur esaki, pa nos mira ku nos pianan, segun Kreador su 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 ban bisa milager pa ku nos bida, e e pianan ta diseñá pa kana. Pero mayoria bia si nos wak bon un hende su bida diario mes awendia, no, ta mas bon nos ta mir'é komo sinta. Pasobra drumi por tabata drumi seis pa ocho ora depende kada hende su su bida kon e ta. Pero si nos wak bon mi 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 kuele ora nos lanta fei kama bo ta drenta baño bo a sinta riba kama òf a bai sinta na bo mes di komedor despues bo a sinta den outo òf a sinta den bus bo a bai sinta na trabou despues bo a bole bin bo a sinta un rato na kas wak televishon despues bo a drumi. Keme e bida ta mas sinta ku no ku no ta kana. Anto ki ta pasa? Nos kurason ta hopi leu fo'i nos pianan, ke bueno, segun nos sistema sirkulatorio, no? Anto, si e kurason no ta pòmp sufisiente, pasobra tin ku manda sanger na e kabes tambe, pasobra si e kurason no pòmp, e sanger no ta bai ariba. Hopi bia nos ta para ketu kon e pali koko taña e koko te, e awa te den e koko te ariba ya. Ke men e e naturalesa tin su manera ku ne ta pusha e awa na tiki tiki p'e yega den e koko. Hopi bia sa para ke tur esei. Pero ora nos wak un edifisio tambe mi mester yega i traha security na e hotel awor ki ta sera si ta kohe hopi tempu mi ta papia Van der Valk ei. Anto nos ta tin ku bai te riba pa abri p'e turistanan òf den e parti di penthousenan. Un ta manera bo ta abri awa na bo kas ku e pipanan ta bou, mester tin un prishon hopi altu ku ta manda e awa i pa ora bo ta te den penthouse ariba ya tòg bo ta abié, e awa ta basha normal. Ke men ki mi ke bisa kesei, ta ora ku nos ta move tambe bo mester move pa bo pone bo kurason bati pa e sanger bai bon na bo selebre, anto di tiki tiki bo selebre ta haña Sanger ku oksígeno ku nutriente paso ta den sanger ta karga tur eseinan. Anto riba un taña problema di demensia ku Alzheimer ni bo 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 selebre no ta komula tóksiko paso e e e e sanger e ta bai na e kabes bai nutri e sèlnan pero e ta tuma shushi tambe saka. Ta por se yama un sistema sirkulatorio. Pero p'e parti di pianan bèrdat ami ta trata hopi hende ku problema di rudia, ku ènkel, ku batati pia. Hopi bia tambe tin ke ber ku e sistema linfátiko, ku ta un sistema tambe ku ta purifiká nos kurpa, pero si e no ta traha bon e por wanta vògt. Nos ta hendenan ku pianan ta hincha, batati pia ta kue kram prinsipalmente anochi. Pasobra ora ku bo Dikon pia ta kue kram anochi? Por ehèmpel, nos ta haña metabolismo dje kurpa ta baha, solo ta baha, ta bira mas friu. Anto tin hende tambe ku por ta sea den fèn òf den den èrko. Anto ora nos pone e pianan riba kama tin ora, tin hende ta bisa mi den anochi nan ta haña kram pasobra ora bo ta pará e sanger ta bai ainda na bo pia, pero ora bo kue posishon horizontal riba kama ei, e ta kita e sanger for dje pia, anto hopi bia e hende ta haña kram por ta tin defisiensia di magnesium, potassium, calcium, cu tur eseinan, pero e pianan ta ta diseña pa nos subi ceru, pa nos usa nan mas tanto, pa landa, pa move, pa cana, por ta awor aki en dia core baiskel, ke men tur eseinan anto ora nos no usa e pianan manera nan ta nan diseño ta, ta mescos cu nos por bisa pa papia facil e pianan a frusa. Nan modo di bisa, no? No ku no asina, so nan nan ta material ku ta frusa, pero dor di keda sin usa nan, e e klepnan ta p'esei tiene taña spatader. bo ta haña spatader pasobra e klepnan ta bira defisiente. Nos ta haña kiko mas? Nos por haña e parti tambe ku e pia poko asta kuminsá bira skur pasobra e no ta haña sufisiente sanger ku ta nutri e partinan di e di e tehidonan di pia òf nos ta haña tambe ku e pia ta kuminsá sinti pisá pasobra no ta tur bia spat ader ta sali pafó pero tin bia e adernan ta daña paden tambe ta p'esei tin ora nan tin un tèst ku nan ta yama e Doppler anto nan ta tende e e e e e venanan di e e e e e pia no. Ok. Ke mester nos por rekapitulá tur e problemanan ku pia ta end up na e moveshon. Sí, esei ta prinsipal, esei di mes E nutrishon, prinsipal, sí, nutrishon sí, naturalmente pero esun tambe. prinsipal ta movishon. Ok, Sí. ya, e nutrishon huntu ku e moveshon. Sí. Greg, un persona nos bisa ok, e tin e problema pia, a pia ta ku e kram, patat pia ta hasi masha doló, bo mishi kuné, Sí, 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 e ta hopi hasi doló. hopi doló, nan e hende aki e por e problema por wòrdu solushoná? Sigur no? Sí, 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 hopi bia mi ta mi ta wak sigur si hende den kaso ke tin un tèst di sanger pa wak si sanger un ta diki Of si el a hasi otro testnan previo tambe, sea echo of e Doppler pa wak e pia, pero hopi bia esaki ta un, supongo mi ta hasi masashinan terapeutiko, anto esaki hopi bia masashi terapeutiko ta yuda pa e peesnan ku e peesnan, kita pees? Pees ta esunnan ku ta pega e muskulo n'e wesu. Ligamentnan ta esunnan ku ta pega e wesunan na otro, anto bo ta haña e parti di e muskulonan mes, no? Ke mi hopi bia mi ta trata e parti kaminda e peesnan ta pega na e wesu, tantu e muskulo tambe pa yuda e sirkulashon, pa habri e adernan, anto tambe e parti linfátiko tambe, bo ta stimulá e parti linfátiko, bo a mira pianan ku ta hopi pretu, ka bira normal bèk, òf pianan ku tabata kue kram. Tin bia fe e prome terapia ene nan ta bisa mi, Greg, mi pia un kue kram mas anochi òf e kram a baha, pasobra bo mester atendé kuné manualmente si, pasobra ora el a keda tantu tempu asina, masashi terapeutiko sigur ta yuda e pia, si tin kaso ku e sanger ta diki, mester usa sierto suplementonan ku ta yuda p'esei, òf manera tambe pa sirkulashon. Bo ta haña cayenne pepper, ke men di tin kosnan asina ki tin hende ta usa pastilla konofló, ke men depende den den kiko ta e origen, tin sierto suplementonan ku por usa, anto di mes den den prinsipio ta kombiné ku e masashinan terapeutiko e ta yuda hopi bon. Mi tin mi tin un pregunta kinan, kiko por bisa di E gevoel di sinti manera kram den parti kabes. Ah, kram. Ma esei tambe hopi bia ora ku hende tin tenshon na su nek, anto nos ta bai hasi nos ta yama e muskulo i nos ta yama e trapesio. Si e trapesio tin tenshon na dje, ke ta hasi? E ta trek e wesu ku nos ta yama wesu servikalnan ku ta e shete wesunan di garganta, anto e ta trek na abou pasobra hende tin hopi tenshon, no? Hopi bia no tin hendenan ku ta traha, sea nan ta hisa nan skouder pa pa evitá e doló òf bo ta haña nan ta keda hasi manera mímika ku e kabes pasobra pa purba aliviá e doló un tiki òf nan ta keda primi primi nan skouder. Ya i nan kaba tin basta dia ku tin tenshon na e skouder, anto esei ta bai trèk e wesunan abou, anto entre nos wesunan Tin nervionan ku ta sali bai na nos brasa pa nos brasa move, pero tin nervionan ku ta bai na nos orea, ta p'esei tin hende por haña mareo òf nan ta haña tinitis, ta e fluitmentu den orea ei. Tin hende ta haña problema ku sinus òf p'e parti di kabes tambe. Tin hende ta haña manera preshon na e kabes, e kabes ta manera dal koriente òf nan ta sinti manera e kabes ta bira kayente. Ki mas? Preshon na kabes nos a bisa kaba. Ante e pregunta tabata pa? Preshon na kabes mes? Kram? Kram, si. Kram. Dikon pasobra tras di e kabes tin nervionan ku ta bai tantu na e parti di e kueru di kabes, pero tambe ku ta mas meimei dje kabes. Hopi bia dikon mi ta papia esaki pasobra maña mi tin bia ku tin ora hendenan ta bai MRI òf CT scan. Anto dòkter ta bisa nan ta mira nada. Dikon nan no ta mira nada? Pasobra si e tehidonan no falta nada, anto un blokeo bo no ta mir'ele den MRI ni CT scan. Anto rei bo tin ku bai saminá sierto puntonan na e kabes. Pasobra Miami ku hendenan ku tin doló di kabes konstant, e por na bo manera lubidamentu, falta di konsentrashon, bo por haña bo manera bo ta iritá lié, bo ta haña mal beis. Tur eseinan ta dor ku e sirkulashon na e kabes ta baha, anto e nervionan tambe ku ta bai duna señal na bo selebre, nan ta traha defisiente, ke men di e koriente ku mester yega na e nivel ke tin ku yega ta mucha bou. Anto riba ta haña ke kabes por bai haña kram. Si, esei sigur sigur mester trat'é na nèk pa bai kuende kabes wak ta ta na unda e e e e blokeo ta, no? Una punto di una punto di den kaso si e hende aki òf E ta kore risikonan di haña ataka selebral? No, tòg no, pasobra esei si ta e kramp ta bin di e punto ku nos ta papia aki, e ta un kos molestioso si, pero no peligroso, pasobra atake selebral ta otro. Atake selebral ta kaminda por ta tin sea sierto adernan ku e den e kabes ku no ta elástiko mas, nan a nan a rementá, òf bo ta haña bo tambe ku propnan di di sanger ku a koha. Ta bai pega den sierto partinan di e adernan di selebre, òf bo ta haña loke ku nan ta bisa un tia, ku ta un ataka di selebre leve, ku ta manera un atvertensia, no? Pero es un parti di koriente ku mi sa ke ta spanta hopi hende, òf tin ora bo ta haña doló di kabes ku no ta kita ni ku remedi, òf e preshon na kabes. Pero esakinan no ta no ta no ta den e direccion di ataca pero e ta hopi incomodo si e por duna bo pasobra como si nos no sa e origen un hende ta spanta no si e no sa ta di unda e cos ta bin e ta spanta pero esey mayoria bia ne nek pa trai dje cabes mester wak e ora na unda e e e nervionan ta blokia. Anto den e caso ey cu masashi, tratamiento asina e ta keda alivia? Si, ma nesey hopi bia Mi ta purba wak tòg di hende tin e tèst di sanger lo ta yuda hopi, si no mi ta tende ta kiko ta e síntomanan, anto ri si no nos ta bai e ora ei, sosé mi ta hasi un sita promé pa mi tende ta kiko, anto e ora ei despues ta bai e e parti di hasi e terapia ku nos ta bisa terapia terapéutiko no, ke mester ta un terapia manual pa wak sigur na unda e tehidonan tantu pa kontrolá e Músculo, e peesnan cu tambe e parti di di nervio, no. Por cierto, hendenan cu ta desea esey of tin problema di loke cu nos ta papia aki, e number di consultorio ta 738 50 50. Cambia 738 ya ora por hendenan cu tin e e problema, si mi ta kere pregunta binsi, pero mi ta kere por ta tin mas hende cune, no. Pasobra ta un dje condicionnan cu mi ta trata hopi esey ta, un condicionnan cu mi ta haña hopi ta sigur ta di nek. Di lomba, por sierto esei tambe hopi hende ora nan ta hisa kos pisá, hopi hende ta hisa kos usa nan pia, nan ta usa nan ta usa nan lomba. Anto p'esei mi a bisa e parti di buikspier, muskulonan di barika, anto e muskulonan den banda tambe ku ta kompañero dje buikspiernan, nan ta yama nan obliques. Anto tambe bo parti abou di lomba, anto nos tin un muskulo largu, ku ta pega fe trai nos kabes, te riba nos chanchan, e muskulo yama erector spinea. Anto dikon yama erector? Erector ta nifiká règt, spinea ta para pa e kolumna vertebral. Dikon mi a menshoné? Pasobra esei ta un di e e treinennan ku por ehèmpel ora ku nos por drumi abou, bo ta drumi abou riba bo barika, anto bo ta steun ku bo man leve, anto nos ta hasi manera Christine ku ku Clemi sa manera ora ku e toteki ta manda su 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 asina. Anto esei ta train. Ah, por cierto, ata un bon, ata un bon, nos ta papiando di matriz pa graf, netamente mi a corda un cosa aki nan, anto nos ta mira con e locual cu mi ta splica aki ta bin den e naturalesa di nos curpa. M'a kai ariba akinan pasobra si nos wak bon e baby ta kuminsá hasié. Mi sa ku nos a ripará. Un baby ta kuminsá hasié pa e fortifiká su lomba. I nan nos a wak kon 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 e milager ta den e kurpa kaba no. Pasobra e baby ta ora e ta ora e ta ora e ke kuminsá manera pasobra normal ora e nase su su garganta no ta fuerte ainda. Pero na e momento ku su garganta kuminsá bira fuerte ke ta hunga bou sin e ta gatia ainda. Ora un hende ta pará su dilanti ta purba hisa kabes asina p'e wak, no? Anto o promé ke kuminsá gatia, wèl, ki ta pasa? E múskulo ei ta kuminsá train pa e baby por tene su wes i lomba règt. Meskos tambe, nos tambe mester keda hasi sierto movishonnan asina, pasobra ku edat nos ta aseptá ku ora un hende ta bira grandi, su lomba mester mester bira kròm. Anto lokual ku no ta bèrdat, ke men si no stretch e e múskulo ei, anto nos ta tene un postura korekto durante di henter nos bida, fortifikando e e múskulonan, kere mi un hende ta keda kana règt règt. Pasobra hopi bia mi ta mir'é den otro kulturanan, manera tin un kaminda ku nan ta yama The Valley of Hunza. Kasi tur hende ta riba shen aña. Tin e partinan tambe ku nan ta bisa Blue Zone. Tambe kende nan ta kome salú, nan ta keda bon no. Masha ta hende, nan no sa wak kon nos, nos nos alimento ta nos remedi, nos remedi ta nos alimento. Ke men di si nos hasi es kos, esei ta kita ku hende por kome un kos de bes en kuando. Pero tin hende ta hasi e kosnan malu nan alimentashon prinsipal. Anto einan e desgrasia ta sinta. Awor biniendo bek riba e lomba, bo ta haña ku tin diferente hende tin problema ku lomba, anto e e palabra hernia ta bin hopi dilanti. Tambe ta algu ku bo por trata ku hende por haña alivio di e e Parti di dolornan hernia, ei? si. Mane depende kon e ta, pasobra tin hernianan ku ta mas pronunsiá dentro di esei pa nos splika hende ki mas Laga nos yama e edukativo hernia, manera bo a splika di na e garganta, na e lomba tambe, na sierto, pasobra bo por saka hernia na henter bo kolumna. Kiko ta un hernia? Ora ku bo ta krea manera un un blas ku ta sali fo'i bo tehido, laga nos bisa e krakbeen, e parti di bo krakbeen ta manera e ta e ta saka un blas den banda no, anto esei ta bai primi riba nervio tin ora ku ta grave ku bo por sinti sea na bo man, sea ta na bo garganta òf mayoria bia tene ta hopi hende ta haña abou na lomba pasobra tin ke ber ke postura ku hopi bia tiene nan ta sinta robes pa hopi tempu no, manera nos ta mira masha hopi hende ta kome na mes di komedor mas. Comedor semper na mesa su su stoelnan ta règt règt. Sa ku sa pasobra ki ta pasa ora hende ta kome su wes i lomba ku su postura mester ta règt pa bo órganonan keda na nan lugá pa bo sistema di digestion. Awe hende ta kome den TV chair ku ku tur sort di manera. Riba kama. Si riba kama ku tur sort di manera pero bo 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 nos órganonan no ta pegá ku bout. Nan nan ta manera zweef den un saku. Ante tehidonan fini, anto pa nan keda na nan lugá. Ke men mester tin un bon postura. Hopi bia hernia ta bin ora ke lomba bira swak. Manera wak nos ta nos por mustra ki ki kon e wesi lomba ta, pero si nos ta kòrda un un skelete, si nos ta wak un skelete na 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 skol, nos ta kòrda ku abou na e wesi lomba bo ta haña e parti di e wesi lomba mene nan ta e ta dos mitar pegá na un pida e bounan. Den e lomba. Anto ki ta pasa si nos pens'é lógiko, tur bo parti ariba, ke men bo kabes, bo skouder, bo brasanan, bo pechu, chest, barika, tur ei ta baha riba e parti abou di bo lomba, kaminda nan ta ma L sinku, pasobra nos ta haña e parti di garganta ta servikal, e parti di bo bòrst ta torakal, anto e parti di bo lomba kinan ta lumbal. P'esei e L sinku ta un di nan ku por komprimí si nos tene swak, si nos no ta kome alimentonan ku ta yuda nos krakbeennan ku tin nos omega tres, nos omega seis ku nos omega nuebenan den dje pa yuda e tehido. Tin mas kos tambe, kolágeno ku tur eseinan en todo kaso ku ta tene su kolágeno ta un sustansia ku segun ku nos ta krese tambe e kurpa ta haña ménos, e ta produsié ménos. Ta p'esei ta bon pa usa kolágeno tantu pa nos, pasobra ta manera un un lijn pa nos pa nos kurpa no, pa diferente tehido, anto e ora nos ta usa kolágeno, pero p'esei mi a bisa Bo ta tambe. haña den sierto produkto tambe? Oli? Bo ta haña den sierto produkto, den alimento? Si, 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 tin diferente alimento, awor ku nos a kòrda for e kabes, Ku nos por google pasobra si nos wak e palabra kolageno ei nos wak kiko tambe nos por kome pa haña kolageno pero pa nos wak riba e parti ku mi ta splika di hernia hopi bia nos ta keda manera nos ta bisa bo sinta bo no ta sak sak lanta bo no ta usa bo lomba anto e tehidonan de krakbeen ku e peesnan Ke múskulo i nan ta nan ta desaroyá segun edat, nan ta keda swak. Anto si nos ta treina na kaminda, yuda nan keda elástiko, e ora bo ta evitá e hernia sigur. P'esei mi a menshoná awor e ligamentonan, pasobra e ligamentonan ta esunnan ku ta e parti, e tehidonan ku ta tene wesunan huntu. Eseinan tambe mester keda fuerte. Pasobra si nos bai riba e rudia atrobe, e rudia tambe tin dos band. den kada banda ku tambe ta e parti di e ligamentonan. Ora nan bira swak, nos ta haña ku hendenan ta bisa nan rudia ta krak, esei tambe no sua swak si no tin desgaste, pero e ora ei pasobra ki ta pasa e bandnan ta tene e rudia na su lugá. Ta p'esei tin hendenan ku yega i ta haña tambe, Greg, mi pia ta manera ta un kolos tin den dje. Pasobra e bandnan ora nan keda fuerte, nan ta tene wesunan na nan lugá. Pero si nan bira slap, bo por haña e ora ei ku e e frikshon ta kuminsá tuma lugá den riba e krakbeinnan ku e meniskus, ku tur eseinan pasobra e múskulonan tambe ta hopi importante pa nan keda tonifiká pa tene e rudia. Pasobra hopi múskulonan di nos batati pia Ku nos múskulonan di nos bèl i pianan ku patras di nos pia ta hopi nan ta aspe menshoná nan tur, pero hopi di nan ta bin pega na bo na bo rudia. Anto di ta p'esei e parti di sinta lanta ku nan ta yama squat, por sierto ta esei tambe awor ku mi a menshoná squat, ki ta squat? E baby tambe ora e ta sinta ku ne ta hunga den kurá e baby n'ta kòrda pa bisa ata no mi tin ku bai wc ta ta esei den su pampers e ta hasié. Of e ta hasiele den kurá. Awor dikon a menshoná esei di ripiente? Pasobra esei tambe ta un postura ku Kreador a hinka den nos den nos sistema. Mi ta kòrda ántes mi ta pone un buki riba un stul, anto mi ta hurk. Manera hopi hende no por hurk mas pasobra nan ta pèrdè balans. Ke men einan bo ta wak kon bo a desaroyá bo kurpa, pasobra un hende mester por hasi e postura ku e baby ta hasi ora e ta bai af. Te ora e ta grandi, pero hopi hende dor ku bo ta keda te na mitar di e e e e e e hopi bia mi ta splika esaki pa pa e pochi wc. Es mas awor aki nan ta nan ta trahando pochi wc mas haltu ku bo no tin ku ni bai abou. Ta net kontrali mester traha nan tin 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 Paisnan manera na asiátiko, mi ta kòrda un shon a bisa mi el a bai afó, el a drenta un fast food ku nos ta hopi konosí aki nan serka nos tambe, anto el a drenta haña e wc-nan kasi nan ta hinká den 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 e vloer, ke men por a sak dje abou ei, pero einan nan ta kultura ta asina, pasobra ki ta pasa, kòrda bon shonnan esaki no ta dispa Gewoon pa duna un informacion adicional. E ta hinca den e curpa pasobra dos pa tres bia pa dia sigur nos tin cu af manera Creador a pone pa nos. Awor mi ta ari pasobra mi ta bisa nan esei ke men cu nos tin cu bai bek pa nos bai orina of haci af pafo pasobra awor tin wc. Pero ki nos ta haci bo ta diseña maneranan cu bo ta sak tog. Bo ta kuminsá tiki tiki den bo kurá si bo ta planta mata, bo ta pone kada be un banki ku ta bai mas abou pa bo por train òf bo ta pone un, ami ta pone un buki riba un stul anto bo ta hurk lesa maske ta mitar página. Dikon a kuminsá papia esaki diripiente? Pasobra ora bo ta saka asina bo ta bo ta buig bo lomba, esei ta un postura Si nos wak e bon mi bai bek riba e afmento ki ta pasa ora ku bo hurk asina? Bo beli pia ta primi bo barika manera un pasti djente pa pa pusha shushi, anto bo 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 nervio di ku ta bai na bo tripa ta mas o menos banda di bo L dos L tres asina, anto di ki ta pasa e nervio ta habri pa stimula e tripa, p'esei mi bisa nos Creador a traha nos Perfecto. Anto di esey ta un postura special diseña e curpa pa bo por af. Tin hasta un band tambe cu ta cu ta am laga e e e e sphincters di esey ta yama kringspier di e anus cu ta habri pa laga e shushi sali. Den e postura ey ta bay mas miho. P'esey tambe nan a cuminsa traha tambe mi sa cu Cristina of Clevia a mira nan ta traha. Poko kosnan di pòchi ku bo ta hinka n'e pòchi anto bo pia ta bin ariba. Ke men na lugá i bo sak bai abou, bo ta hinka e koi n'e pòchi, anto bo pia ta keda manera riba dos stèp. Mi sa ku nos a mir'é. Nan ta nan ta bende na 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 si. Anto e ta yuda. Si, bo pia ta bai na laira. Anto ri bo rudia ta bin laira, anto ri bo ta haña netamente e postura bèk ku ta diseñá p'e kurpa. Pero awor mi a kuminsá menshoné dikon, pasobra p'e parti di lomba, ora bo saka asina bo ta kita prenshon fo'i abou di bo lomba, anto e ta mantené su postura pa bo lomba no bira krom. Anto eri bo lomba ta fortifiká asina tambe pasobra bo ta sak te abou pa bo bini ariba bèk, anto di mes ora ku bo tin ku hasi sierto trabounan ku awendia por ta no hopi Dios no ta hasi mas. Manera mi a bisa hoy bo tin ku sa kap mata lanta. pa bo planta anyhow tur e kosnan ku tin den naturalesa nan tur esei ta yuda e parti di e lomba tambe pa e keda fuerte no. Awor si nos sigui, ku nos por sigui, so deseo ta bai manera. Pasobra nos a kere trata e parti di menopausia tambe. Bueno esei esei tambe pa e parti di menopausia hopi bia nos ta tende di e parti di menopausia pero tin e parti pasobra menopausia ta ser partí den tres parti. Nos ta haña e parti di menopausia pero tin e parti di premenopausia tambe. Ku ta kuminsá hasi e kambionan na e kurpa, pasobra e parti di menopousia mes ta kaminda nos ta bisa e ta e periodo transitorio kaminda e hende muhé ta kumpli su un aña ful ke no ta haña menstruashon, pero dikon a bisa postmenopousia pasobra tin bia e kurpa no ta kabi regulá e hormonanan manera mester ta, ma i gaña mi sigur ku tres kaso tin ora un 60 plus ta spanta pasobra diripiente el a kuminsá haña sangramentu bèk, hopi hende ta spanta pasobra ma. Ora bo no bo tin un par di tempu kaba ku bo no haña e e menstruashon, anto diripiente bo ta haña sea ku bo a mancha. Bon, ta bon pa semper bai dòkter si, pasobra no ta masha normal ku bo ta sangra, pero e por ta tòg algu ku bo bai tira, pasobra e por ta otro kos tambe, ya dòkter ta konstatá sigur ta kiko, no. Mayoria bia alrededor di 45, 55 aña asina, e no tin edat spesífiko, pero. Tienenan ta drenta den menopausa si ta bon pa bo bai hasi un chekeo pa bo parti pa chek bo hormonanan. Por sierto esei tambe ta bon pa hende muhé hasi so nos ta bai kontrola pechu, nos ta bai kontrola hasi pap test keseinan pero hopi importante pa wak e parti di hormona pasobra einan nos ta bole bin riba alimento trobe. Awendia komo ku nan ta manipula ku alimento asina tantu. Nos ta haña ku hopi hende muhé ta usa hopi estrógeno, hende hòmber tambe, ku ta saka nan por ta kualke ora nos ta bin pa nos kabayeronan tambe riba e parti di andropousia, pasobra hende hòmber ke sa nan skapa, nan ta skapa no, nan tambe ta tin. Esei tambe tin sierto síntomanan ku hopi bia hende hòmber ta rekonosé, pero en todo kaso e parti di menopousia aki, hopi bia e parti ku nos ta haña asina tantu estrógeno den den alimentonan ku nan ta pasa angua, te hasta den lechi, pasobra nos tin ku kòrda no, nan ta pasa e baka e angua, pero e lechi tambe ta desoreá, ban bisa en ta artifisial dirèkt, pero ta un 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 lechi manipulá, pasobra no ta e baka su naturalesa a produsié. Anto ki ta pasa? Bo ta haña bo ku hende muhé ora e ta haña nivel di estrógeno hopi haltu, ku por hiba na ku bo ta forma kiste, ku bo ta haña karni na matris. Pasobra tur loke ku ta duna hormonanan èkstra, esei tambe mi ta kòrda nos ta trata un parti ora nos ta trata e hóbennan ku awendia ta kome hopi galiñanan ku karninan ku tin e hormonanan aki den dje, anto nan kurpa ta muta. Kita kurpa ta muta? Bo ta haña kurpa manera di hende muhé miéntras ku bo ta un damita. Ku kurpa di hende muhé ke men pechu voluminoso, ku sei pis, ku tur eseinan, asta bo por laga bisa ku bo apetit seksual tambe ta oumentá promé ku su ora, esei ta nos ta ke kurpa ta muta. Anto e feinan kaba nos ta bai haña ku e kurpa di hopi hobensita ta ta muta ku nan ta kuminsá haña asta E menstruacion prome cu ora, no? Mane esey tambe e menstruacion prome cu ora ey, na e prome menstruacion por cierto, nan ta yam'e menarfe, ke caba esey ta prome menstruacion. Esaki ta hopi importante pa nos mayornan tambe, of si tin hobencitanan ta scuchando cu ta den e periodo cu nan ta drenta menopausia tambe, ta hopi importante pa bo cuminsa usa alimentonan ku tin kalsio den dje, kòrda bo no na ekseso, prinsipalmente mas tantu kalsionan laga nos bisa orgániko, paso ekseso di kalsio tambe por kuminsá daña nirnan, e ta bai pega den e adernan si nos ta usa kalsionan ku ta sintétiko, artifisial, nos haña bon kalsio, nos ta dikon pasobra ki ta pasa hopi bia den nos sanger, hopi bia den nos sanger, tur ora den nos sanger nos tin nutrientenan. Ku ta yuda e kurpa p'e keda den balans. Ora nos ta papia di pèrdè sanger, huntu ku e sanger ei nos ta pèrdè hopi nutriente ku e kurpa mester, inkluyendo kalsio. Anto hopi bia nos ta haña e ora ei ku komo ku e kurpa ta pèrdè asina tantu kalsio, anto por ta e hobensita no tin un bon nutrishon, anto mira birando grandi tambe e ta keda ku defisiensia. Ta p'esei e ora ei pa e kurpa ku mester e kalsio pa su funshon, e ta keda tur e tempunan e ta keda hòrta e kalsio for di e wesunan. Anto ora ku e wesunan keda kibra asina, ku e kurpa ta haña e kustumber di ku e mineral for di wesunan, ta p'esei nos ta haña hopi biaha hende muhé tin mas predisposishon pa haña osteoporosis. Osteoporosis ta kaminda e E wesunan ta bira bros. Shonnan, esaki ta koe sibi kuné. Ora nos bisa wesu ta bira bros, nos wesu por bira asina bros ku un hende ta nister duru, e ta kibra su repchi, òf nos ta haña ku nos ta tende mai òf pai a kai kibra heup. Pero nos ta wak hopi bia e heup a kibra, anto e mai òf pai a kai. No ta tur bia ku el a kai el a kibra e heup. Ke men nos wesu por bira asina bros. Ke men esakinan nos ta papia di nivelnan di osteoporosis hopi elevá, anto ku por kousa e dañonan aki na e grupo. P'esei ta hopi importante pa manera haña e promé e menarfe kaba pa bai den e menopousia, anto pa vigilá kon e kurpa ta sigui traha. Pasobra ki ta pasa, nos kurpa ta supou di kana ku un siklo. Ta p'esei nan ta bisa menstruashon. Hopi bia si bo kurpa ta traha ku el a sigui kana ku su siklo di su naturalesa. Si nos ta bai den dje ta bira un kopi profundo pa anto nos por bai tratea awaki. Pero alrededor e ora ora ta luna yen hopi hende ta hopi hende muhé ta bira sea un par di dia promé ku luna, nèt di luna òf despues di luna. Pasobra e ta e ta kana ku e siklo. So nos ta konektá ku tur kos den den naturalesa no. E ta kana ku e siklo. Pero ora ke kuminsá brua, nos ta haña ku nos ta haña menorea, ku ta menstruashon inregular, ke men di e ta e ta ku un otro un patronchi. Nos por haña menoragia tambe, menoragia ta ora ku bo tin sangramentu eksesivo. Anto hopi bia e parti di estrogeno ku mi a menshoná hoy, p'esei nos ta haña tin bia tiendenan ku tin menstruashon, nan ta haña hopi doló na lomba òf nan ta haña doló na ovario. Ke men di ora mester wak ta kiko ta e desbalansa ku tin pa korigié, pasobra mi sa di hendenan ku ta biba henter nan bida keriendo ku e koi ta normal. Riba riba remedi tambe no? Sí, ke men bebe remedi di doló, keseinan, pasobra nan sa kaba ku ora ku ya, fe ora mi tin menstruashon, menstruashon ta doló. No, asina ku mi, e por hasi doló sí bèrdat, pero e no mester ta un doló aseptabel. Ke men di asina tin doló tiende kon por funshoná. E dianan ei ta mèldu nan tin ku mèldu zik pa keda kas ya i nan kaba si bo ta haña tantu problema asina, tantu doló i lomba. Anto ku doló den ovario mester wak ta kita e orígen, e faktor kousante pa alivi'é sikiera, pasobra ora bo menstruashon Ora ku bo matris ta limpia kuné ta kambia su tehido paso ta un milager e menstruashon ta. Hopi hende ta tum'é pa molèster pero e ta un milager dje kurpa ke kurpa ta keda den tur luna ke ta drenta den e e fase di su preparashon pa keda mustra e hende muhé ku su kurpa ta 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 preparando anto ainda e su kurpa tin e abilidat pa por prokreá. Ke men di ta un milager dje kurpa, pero hopi bia ora ku bo ta haña ku e kurpa ta ta p'esei tin ora e e sanger por sali manera ku un tiki slijm òf e ta sali diki, pasobra e ta e ta esei ta e parti ku ta duna kram no. Pero mester wak dikon e sanger ta pèrdè para bira diki òf e tehido di e parti paden di e e e e e matris. Ke men tur eseinan tin nan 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 parti ku nos mester wak e E e origen ta p'esei e patronchi ta bon pa studia e patronchi paso stress, tenshon, malnutrishon, falta di movishon, ekseso di hormona ku no ta dje kurpa, bebementu di pel sea promé ku ora òf pel ku no ta bai ku e kurpa, tur esakinan por trese desbalanse no. Dikon mi ta bisa nos nos mester vigilá e parti pasobra nos ta haña tambe bo ta haña Polimenoragia ku ta inregulidad anto e ta kon nos ta bisa e patronchi ta no ta frekuente. Nos ta haña hipomenorragia tambe ku ta ta bo ta haña manera hopi bia trae otro pero ku menos frekuensia, kòrtiku. Tambe sea tene nan ku pa un òf otro motibu nan kurpa muta ku nan tin infertilidat, pasobra esei tambe hopi bia nos tin wak diferente faktornan tambe ku no ta nesesariamente por ta ta bira un tiki mas difísil pa hendenan sali na estado tin ora pero tòg nan no ta infértil. Tin hendenan ku dòkter ta hasi tèst, ya, e weri por ta pa un òf otro motibu e kurpa ta infértil, pero laga mi duna un ehèmpel. Manera tin hendenan ku, manera bo menshoná awor, tin mamanan por ta pa miedu pa e yun sali na estado promé ku ora òf e mucha mes ta kuminsá bebe pil antikonseptivo por ta skuchando su amiganan na modo di bisa. Anto hopi bia nos ta haña bo ta pa pasobra ku ora bo no ki ta pasa antikonseptivo ta un manera ku bo ta gaña e kurpa pa e no bai ovulá. Anto si bo gaña e kurpa asina tantu tempu bo ta kita su abilidat fe dje. Hopi bia mi ta mira parehanan ku tin ora por ta e parti di freyashi ke fase na e tur a bai bon, por ta a kasa òf a bai biba etcetera, depende kada hende na nan eskoho. Anto ki nos ta haña nos kuné? Un hende ta bisa bo sa, e ta bisa su pareha bo sa, mi ta wak si otro otro luna ku ya komo nos tin e kamber, e hipotek ku tur e kos ta kla, ku mi por bai sali na estado. Hopi bia mi ta bisa hendenan pa mínimo, mínimo tres luna ku ta tiki mes. Bo tin ku kita fo'i di antikonseptivo, laga espasio pa e kurpa kuminsá traha di su mes, no? Pa e kue su naturalesa bèk. Anto e ora bo ta bai hasi e parti di prokreá. Pa e ora bo sa sigur ku e parti di tralment di lechi, ku tur e prosesonan ku e kurpa tin ku hasi no tin restu di hormona òf desbalanse ainda ku e kurpa a a keda kuné, no? Interesante. Sí. Di asina tantu kos ku nos informashon ku nos ta hopi nesesario, no? Anto nos ban bèk na e menopousa. Sí. No, por sierto, kuantu ratu mas nos tin? Pasobra nos a kere trata e parti tambe di e kram na man. Nos a papia un poko mas, un poko di dje kaba si, e parti di kram na man ei. Pasobra hopi bia ta e parti di e blokeo ku ta bai na e man. Ke mester nos a trat'é eigenlijk basikamente kaba si. Un parti di menopousa tambe ku nos por trata ta e parti di e síntomanan ku nos por tra ta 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 trata. Hopi bia un kos ku hendenan ta haña tambe den menopousa ta sodamentu eksesivo. Ke men bo ta soda, anto esei tambe ta bon pa bo kumpra un multimineral, multivitamin, pasobra hopi bia sea ta pa menopousia òf no, òf pa sierto trabounan ku nos tin, òf awendia pa ke kalor ku ta hasi pafoi, ta bon pa nos usa ora nos ta bebe maske ta un di nos glas di awanan pa nos pone un tiki salu den dje. Mi sa wak hendenan ku tin prishon si, pero nos ta papia kinan di un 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 kuartelep di salu, sea sal di laman òf e salu di Himalaya òf tin un tambe ku nan ta bisa Celtic Celtic òf tin un kos asina, Celtic salt salt, no ta kòrda su nòmber bon, pero nos a haña na tienda. No no, Epsom salt no, esaki ta un otro tipo di salu ku tambe tin sierto mineralnan den dje, pasobra ora nos ta soda Den nos sodó nos ta pèrdè hopi salu. Anto ta p'esei tambe ora ku bo ta soda bo por haña bo ku bo ta hasi bo keho di bo menopousia mas tantu, entre otro tambe ku hendenan ku ta haña osteoporosis, pasobra esei tambe bo ta haña bo ku no p'e parti di pèrdè sanger so, pero den e parti di sodamentu aki tambe bo ta haña bo ku bo ta pèrdè hopi vitamina ku mineralnan den bo sodó. Anto otro un kos tambe ku nos por mira e peso ta fluktua. Tin hende ta pèrdè peso, tin hende ta oumentá di peso, ke men di hopi importante pa nos sa esei tambe. Anto dor ku ta un desbalanse hormonal e ta, hopi bia nos ta haña ku tin hendenan ku por tin sekura vaginal, vooral ora ku tin e parti di intimidat. Tambe bo por haña bo parti urinario ta fluktua. Ke men di ta p'esei tiene nan hasta manera partinan nan ta bisa parti pelvico ta bira suak o hasta tin ora hende ta nister anto e por laga orina lek no. Ke men bo por haña bo ku diferente fasenan den bo kurpa, manera un kos tambe ku ta pasa hopi hende bo ta kansa lié, bo ta haña fatiga, manera por ehèmpel bo ta limpia bo kas, no, antes bo ta weekend asina aki por ta djasabra bo a kabi limpia kas kaba, pero den e fasenan ei por ta e kurpa no ta tuma, bo ta kansa por ta bo tin ku limpia e mesun kas ei mitar djasabra mitar djadumingu, pues esei tambe e kurpa ta ta bai tiki tiki atras, no. Ke meinan nos ta wak am por sierto un dje kekonan tambe ku nos bo keda sin menshoná huntu ku e parti di sodamente ta e parti di hot flash. Ke me parti ta enviá kaminda bo temperatura ta fluktua. Tin ora bo ta sinti bo bon bon despues kurpa ta keinta. Esaki tin hendenan ku tine grave. Pasobra mi a mira hende ku hot flash sintá den airco ku fènnan dilanti. Si, ke men di bo ta kuminsá soda Ku tur eseinan hopi bia tambe bo bo patronchi bo ta haña manera bo ta sinti ku bo ta haña stress òf tenshon ku eseinan mas lihe. Hopi bia ora mi ta papia di e tema aki di di menopausia pa straño ku ta parse mi ta bisa pa invitá nos kabayeronan pa skucha. Anto hopi bia ku mi ta papia di andropausia mi ta pidi e damanan tambe pa skucha. Pasobra netamente mi ta bai menshoná dos parti akinan tambe. Ku dikon mi ta bisa pa kabayeronan skucha? Paso e e fase aki di bida ta un di nan ka trese hopi diborsio, paso e ta trese hopi problema den kaso ku si e kabayero no ta na altura di e kurpa dje hende muhé. Paso tin bia e hende muhé por ta falta nada den kas, e hende hòmber no ta hasiendo nada straño, pero por ta e hende muhé no por splika dikon e ta tristu. No? Of e ta den depresion, pasobra ora bo nos ta papia, ora nos ta papia di menstruacion, ta caminda cu e hormonanan a cuminsa declina, ke men bira menos, anto nos ta haña e ora ei cu e ta e ta e ta laga comportacion dje curpa cambia den bo animo, tur eseinan tur si un hende cu no ta compronde na lugar ei bo ban bisa support e dama, bo bo casa. Bo ta drenta den pleito ku diskushon kuné, puntr'é ta dikon e ta ta tristu asina tur ora, kon bin e ta down, kon bin su animo ta asina, en ta sali, en ke sali, e ta kambia tur e patronchi di e struktura di bida por ta ku nan tin, kere mi sin e por splika. Pasobra hopi bia e hende mes ku ta pasando den e e menopausia por splika no. Mi sa tambe di kaso, por ehèmpel, hende ora ku nan drenta menopousa pa yega bisa mi sinti mi tabata hasi sierto kosnan, awor aki mi no por mi no por hasi mas, mi tin vrees, mi no por hasi mas, no no mi no por hasi mas, mi no tin drenta por ta kaminda ku antes mi tabata sinti ei den hasi mi trabounan ei dennan. Tambe mi a yega un kaminda ku hende a. Esei ta un tipi fobia na modo di bisa. Sí. Anto tambe mi a yega ku hende ku òf mi sa di hende ku dor di e menopousa hendenan aki a bira a bira malu ke mende malu bai para na ròlstul ku kos. P'esei mi ta bisa e kontrolamentu di sanger ta importante pa pone ora ke kòrda bo nos ta bisando ke nan trobe ku ta di un desbalanse hormonal e kurpa ta diklinando ke no ta produsí mesun tantu hormona pa e kurpa haña e señalnan. P'esei mi bisa hende por ta por ta manera por ehèmpel awor mi ta tristesa por ta huntu ku e tristesa ta un kasá ku ta yora henter dia. En por para su yoramentu. Na modo di bista ta un kopi duru. Anto ainda bo ta haña un zundra riba dje. Awel ki ta pasa ta kon nan ku ta pasa ku e kurpa pasobra p'esei mi a menshoná e tambe pasobra esei tambe ta unu ku bo ta haña huntu ku e masa parti di masa muskular e ta aselerá e proseso bo ta pèrdè masa muskular ku por hasi bo bo henter bo kurpa debil pasobra no ta asina ku bo ta pasa den e proseso i anto bo ta bira malu. Ke men tin kosnan ku bo tin ku usa, sigur por ehèmpel bo a bisa si bo ta huma, paso huma, humamentu ta kaba ku B diesdos plus vitamina C di bo kurpa, si bo ta hende ku ta usa alkohòl tambe bo tin ku baha man esei, bo tin ku sigur wak bo nutrishon. Pasobra riba bo nutrishon ta un kos ku ta yuda bon, anto e parti di movishon tambe. Ta p'esei, manera esei, manera loke ku ku Clivia bisa ta hopi importante pasobra ki ta pasa? E hende keda henter su bida sin move, anto awor el a topa menopausia, awor e kupa ta swak awa. P'esei mi a bisa si den e transkurso promé ku yega einan, bo ta kuida e kurpa, ora e kurpa yega einan, e ta yega den e fase hopi mas fuerte. Anto e ta bai, por ehèmpel, pa bo yega asina leu ku bo ta haña bo ku asina tantu malestar, no, ku bo ta hiba bo bo henter bo sistema di bida ku bo struktura di bida, kasi bo por bisa bo por bo por para su tras mas, no, pasobra bo no ta funshoná manera mester ta. Ke menti ta basta un par di kos tin ku tòg nos por hasi algu na dje, tin diferente suplemento, nos ta haña black cohosh, ku bo por usa pa hot flash, nos ta haña flaxseed. Flaxseed ta, por sierto, hendenan ku tin alergia, alergiko na piská, ku no por usa omega tres por usa flaxseed, pasobra flaxseed ta mesun omega tres pero plantaardig, no? Di derivato di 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 mata, esei bo por usa entre otro pa e sodamentu, bo por usa extra kalsio, fe ora bo ta haña menstruashon. Ku den bo proseso di bida vooral si e hende muhe, pero ta bon pa nos bai den solo. Ata esei tambe hopi hende ta hui solo. Solo tambe ta yuda pa e parti di menopausia, anto tambe pa bo usa vitamina D, pasobra e vitamina D ta yuda e kalsio, bo ta haña led clover, red clover tambe ta un suplemento ku nos por usa. Esaki nos ta yam'ele un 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 fitoestrogeno. Un fitoestrogeno Ta ta bo por bisa e ta un estrogeno ku ta bin di mata no. Bo por usa vitamina E tambe pa bo kueru pasobra tin hende tambe hopi kambio na nan kueru tambe. Ke men bo paña sokura di kueru òf bo kueru ta mustra manera e tehido ta mas bieu. Ta p'esei vitamina C ta bon pa kueru. Bo mester tin vitamina C sufisiente den bo sistema, vitamina A anto vitamina E sorry anto ku e kolageno. Eseinan sigur ta bon pa bo ingerí nan, anto si bo por hunta vitamina E tambe riba bo kueru, tambe ta hopi bon. Tin wild yam tambe, manera salmou, kosnan ku ta un tiki vèt, no ta awakati, awakati wala, awakati tin vitamina E? No ta kòrda for e kabes, pero nos por bai wak riba. Sí, ke men manera esei tin su omeganan tambe den dje. Ke men tin tin sierto, pasobra ki ta pasa ora nos ta papia vitamina A, D, E ku K, ta vitaminanan a base di zeta, no? Ke men den kosnan ku tin manera un tiki vèt, bo ta haña eseinan. Ke men di manera nechi tambe tin sierto bon vitamina omega tres, saldinchi, ke men konan asina, no? Anto e ora nos tin cu wak e ora pa compensa e curpa locual ke ta perdiendo pa cuida e cuero, e cabey, p'esey mi a menciona e parti di bira bieu cu style ey, pasobra si nos ta tene e e nutricion manera mester ta, keremi ke ta slow e proceso di biehes hunto cu e parti amplio tambe, hendenan cu no a tende parti di laxante kinan, so mi ta traha riba mi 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 Kanal di YouTube ku ta para pa e nòmber Greg Martes. Nos por haña tambe un un video ku ta ku ta splika di laksante, kon bo ta prepará e kurpa pa laksante. Pasobra nos ta papia hopi di alimentashon, e nutrishon, pero kòrda nos nos a bisa si e tripa su murayanan no ta limpi, ora bo kome algu e no ta bai den e tehidonan manera e mester bai. Keme hopi importante pa den tur loke ku nos ta papia aki tene e. E tripa tambe limpi, no? Ok. Ok. Nos tempu ta koriendo, pero mi kier a para tòg un tiki un ratu na e e man ku ta tembla ku. Ah, si. Si. Bueno, e man ku ta tembla, nos mas splika e parti di ora bo tin blokeo na nèk. Dikon bo menshona nèk? Pasobra e parti di nervionan ku ta pone nos mannan move ta sali di garganta ante ta bai n'e brasanan, pero nos mester wak tambe ku no tin niun problema òf defisiensia neurológiko ku ta kaminda e nervionan ta swak òf por ta e hende tin e ta bai kai den e kategoria ku nan ta bisa Parkinson tambe ku mester wak si no ta esei ta e kaso pasobra hopi bia Miami ku man ta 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 tembla òf hendenan ku e dede ta keda pegá ora bo sera bo man en ta abri su so. Dedenan ku ta dof, dedenan ku ta lam, dedenan ku ta kenta, dedenan ku ta dal koriente, tur eseinan ta sintomanan ku ora nan ta bai n'e man, mester bay wak si no ta un nervio tin ku ta blokia ku ta bai n'e man, Òf nos tin ku wak pa e ora si tin ku bai neurolog pa wak por ehèmpel ku no tin nada ku tin ke ber ku e nervionan no. Ke men di e tehido di nervio ku ne ta bon, e koriente di e nervio ku su ku su ta haña sufisiente koriente òf e kapa ku tin, no ta bisa kapa awaki pero e ku yama melanina òf un kos asina. En todo kaso nos ta haña manera nos ta haña un waya den un verlengsnoer ku ne tin su isolatie na dje e plastic no pa e nan no pega na otro ku e kortsluiting. Nos tehido di nervio tambe tin sierto kapa riba dje ku mester keda bon. P'esei e omega tres ta un ku ta kuid'é sigur, p'esei defisiensia di di vitamina, mineral, enzima ta duna nos problema ku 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 sierto tehidonan si e no ta sufisiente anto diario den e kurpa. Ke men di e ora ei si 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 esei ta e kaso mester bai neurolog pa laga hasi sierto tèstnan pa wak no. Pero primeramente por por saminá si pa wak di fo'i dje nèk sierto partinan kaminda e nervio ta pasa n'e brasa te ora yega n'e dedenan pa no ta esei ta e kaso promé anto si no tin ku sigui wak mas aleu no. Interesante. Ora yega si. Anto Pisnan tantu kos ku nos ke puntra, nos ke sa. Pero shonnan e ora yega, pero mi ta kere Greg lo mester tin algu ultimo pa bisa nos pa nos por rond e pida aki. Un kos sigur ku ta hopi importante pa nos bisa den e luna aki ta pa hendenan no bai abusá. Pasobra hopi bia abuso ta tuma lugá, anto hopi bia nos tin ya kaba bo bisa hasi ta tradishon Ku ora a yabri, dòkternan su ofisina ta yen yen. Anto ta esei ta idea. Nos ta papia di abuso so, pero nos ta papia di tambe pa kuida porshonnan di loke nos ta kome, hasi bon eskoho di loke nos ta kome. Tiendenan ta gusta e pida aki tin ora manera mi bisa nan, kambia ami porko pa ami kalakuna, por ehèmpel, no? Entre otro. Ta kosnan ku se kurpa aki no ta tuma tantu sla segun ku nos ta krese, no? Ke men di. En en ta bon por sigui duna e kurpe komo si fuera ainda e tin diesinku binti aña, pasobra e ta kuminsá nòkel. Anto hopi bia ora mi ta bisa tambe wak na ta no porshon so, pero por ehèmpel mi ta duna un komo nos ta serando akinan mi ta duna dis un ehèmpel, por ehèmpel ban bisa un hende diesun luna largu e no a kome zür, no? Anto desèmber e ta e gusta su kozürnan di desèmber e ta pak e kurpa ku kozür. Kada un sabor ta korespondiente na sierto órganonan. Ke men, nan mi bisa esaki, nan ta purba kore nan den purá. Manera zür ta pertenesé na bo halblas ku bo igra, nos ta haña marga ta produs ta ta pertenesé na tripa ku kurason, nos ta haña ku kosnan zut ta stoma, bòfi ku pankreas, Kosnan ku ta pika ta bo bo tripa grandi ku bo ku bo pulmon, anto nos ta haña kosnan ku ta salu ta korespondé ku bo nir ku bo orina blas. Pero nos ta bai papia di eseinan so nos tin bai sera programa, pero p'e parti pa mi por splika diste zür. Supongamos un hende a bai kome ekseso di zür, anto e ta saka su su galblas ku su igra fo'i balans. Pasobra esei e e ora ei ta bai bira ekseso. Pa e nir ke i pa e halblas ku e ke igra, nos ta bai haña e ora e hende ta bai sinti, por ehèmpel, bista nublá, bista ta kore awa, bista ta saka hopi mèkè mèkè, e ta bai kuminsá hañ'é ke ta spièrta mardugá entre un or pa tres or, doló i skarnir, doló i múskulo, keho di stoma, grawatashi ora kabi baña. Te hasta por ta, pasobra esakinan tur ta korespondiente na igra, ora bo saka e igra fi balans. Ke mei nan nos ta wak kon e sabor dushinan ku nos gusta kome, pa nan no ta na ekseso. Ke mei di manera suku. Suku bo ta bai haña problema di stoma ku bo bòfi, prinsipalmente pankreas. Ke mei nan nos ta wak, por sierto, hendenan ku ta bai bebe tambe alkohòl tambe ta derivato di suku. Ke mei esei ta un bon, mi ta kere pa nos sera e programa konsientisando hendenan pa tene kuenta ku ora ku bira binti 25 ku Dios ke bida ta sigui pero e mester sigui ku mas salú. Yes. Asina. Christine. Si. Nos a siña hopi mes. Enormemente. Masha hopi mes i bèrdat ta bon den e luna di desèmber nos hasi tur kos na midí anto skohe lo korekto. E ta difísil. Pero ku Dios tur kos nos por. Sigur sigur. Basta nos ke kòrda ku nos ke kuida nos salú pasobra den desèmber hopi bia e manera Greg a bisa hopi hende bira malu. Mi tambe a eksperenshá diferente hende konosí p'esei-nan den desèmber, yanüari anto kosnan hopi ferfelu. Ke men e mensahe ta bai pa kada un di nos pa nos tur loke nos ta usa, nos usa lo korekto i na un manera konsiente. Sigur sigur Christine. Laga nos hasi nos Señor danki. Sí. Vamos ora nos ora. Sí. Tata Santo danki. Danki Señor Dios pa tur e konosementu ku nos a haña. Laga ku e konosementunan aki no e por nada Tata Santo pero ku kada un ku a skucha ku praktiká esaki Tata Santo pa tin un mihor bida Tata Santo. Bendiciona Señor Dios cada un di nos, bendiciona nos oyentenan tambe Tata, ta nos oracion den nomber di Cristo Jesus. Amen, amen, amen. Si, pasa un bon nochi, Greg. Pasa un bon Danki na nochi. nos radio oyentenan y te proximo programa. Bo salud den bon man, bo salud den bon man, bon man, bo salud den bon man, bo salud den bon man, bon man. Djarason anochi. Mitar di ocho pa mitar di nuebe. Sintonisa nos na Radio Delta 92.7. Temanan informativo tocante di bo salud. Bo salud den bon man. Bo salud den bon man, bon man. Bo salud den bon man, bo salud den bon man, bon man. Sia di bo salud, fisico, mental, tambe spiritual. Bebe bo awa, haci ehercicio y hopi mas. Sia dje ocho dokternan di salud.